martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sen saluhu na roha i mana mangaramoti ati-ati do pikiran munang di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batani hita ima na tersurat di buku panurang Hosea bidu na berjulu ayat 21 ayat sia. Songonoma hatani di bata. Mula ni hata ni Jehovah marhiti-hiti si Hosea ni na Jehovah matu si Hosea. Laho maho buat masada buru-buru si babi calang dohot akka tubuh ni si babi calang. Ay saya tidak dati di sini tanuido marmainan marbalik si Jehovah. Jadilah humaibana jadi dibuat si komer boru ni si diblaim. Gabi-gabi yang mana sida jala ditubuh di ibana sada anak. Dungi didok Jehovah matu ibana juma warna si Jezreel. Ayo ti nari marlulu ma aku diakka utang mudar ni si Jezreel tupinopar ni si Jehu. Jala aku pasiapun harajaun ni pinopar ni Israel. Jadi di hari nasasadai pengulhonok kumasior ni Israel sian rura Jezreel. Dungi gabi-gabi yang musema buru-burin. Jadi ditubuh masada buru. Dungi Jehovah matibana juma guarna nai sohina sian. Edang be marpangulai hirohakku tu pinopar ni Israel. Manang marpangulai hirohakku tu nasidang. Alai marpangulai himarohakku anggo tu pinopar ni Juda. Jala paluokku nasida marhiti-hiti Jehovah debata naside. Alai dang paluokku marhiti-hiti siur manang podang manang hamusuon. Manang hoda manang jolma parsihudul be. Jadi dung sirang susu nai sohinasian gabi-gabi yang mamuse buru-buri jala ditubuhon sada anak. Jadi na Jehovah ma juma guarna lo ami edang bangsoku hamu jala dang hamu napuna aku ima sahana. Dia mula donga saha porsiaon molo songon topik ni mingguta debata nasatia di bagasan holongna. Adorang sopina heba-heba turpu tau dia waka donga saha porsiaon adong masada barita namar donga puda. Disada keluarga adong disada huta. Ia keluargaon tardokdo di mulana masai denggado. Alai dung songoni piga-piga akka perubahan di keluarga ni na suami istrion topet nung adong obat yanak konna. Alai di dalam matua lem gudang makatan tangan songoni pangalakon ni amatado inatai bahkan kecemburuan ni amatado inatai di sadatiki cemburu ma amatai marnida inatai dina cemburui gabi marbadai ma didung marbadai terus songoni dang may labi na sila marbaray di juro ni anak kon na adong opa yanak kon na. Jala si songoni mana sida tiap hari holan na marbaray bahkan gabi pulik makamar na sida. Jala nunga di boto akay anak kon non na holan na marbaray amat tayo inatay. Jala hira na sopat tang bedohan ni amat tayo inatay marbaray di boto dadanay. Alani diurus amat tayo ma asa cerai. Dungi diputuson amat taima asa cerai didok ma tu inatai cerai mahita ninna baho petahu ninna inatai
Dusongoni dido amat taima. Oke, molo cerai hita atong asa takas dak danaon tuisido ado manang natu tu horo manang natu au nin namarupani adong tu opak na dak danai disuku masada-sada anak neng di jo manak kana parjulo ho jubil isido hutunomu in namarupani alai dido si jubil ma ya sudah pak saya mengikut mama. Ninna si jubil mangadusi. Ya oke, terserah. Ninna marupani. Kau keken, Ninna tonang si nomor 2. Siapa kau ikuti? Bapak atau mama? Demi Roma si kekenon, saya mengikuti mama. Oke, Ninna amatai. Dungi disuka mo si anak na patuluhoni. Ini kau ikut siapa? Ikut mama atau ikut bapak? Roma si Enyon, saya mengikut mama. Ninna marupani. Dungi anak-anak terakhiron si sabar pikiran na iko mengikuti mana ma. Disuku di mana ma. Si sabaron, sabar kau ngikut bapak atau ngikut mama? Ninna marupani. Roma si sabaron, saya mengikut mama. Dungi songon na sial ma perasaan ni amat teh. Dungi dia cukup aka anak naima do inate. Bapak mengikut siapa? Dungi Roma amat teh mengelusi anak ne. Saya juga mengikuti mama Ninna marupani. Gabi didok ma sudah mana sidat cerai. Alai gabi merpamulahi ma di hal ma inate. Dia makadunga sahapur siyaon nanaing idota sian barita namardonga pudei na luar biasa i manakangani ala totong di bagasan olo marpangulahi olo manol soli dang menyombongkan diri jara dangbe di hacit nirohai dangbe di kecemburuan itu, tapi mereka adalah mengakui saling menerima. Dia makadunga sahapur siyaon molo tidak di bagasa tupu toro sian buku panorirang hosiaon masai menarik do. Sada memang suku-suku na luar biasa di bagasa nguluton si andina hita songon posisi ni si hosiaon. Buhama hita mangadupina. Ala sada paretta na pinasa ni dibata tu si Hosea. Ima paretta na maralo siya pikira do siya roha. Alay kunula horun na. Di paretta ho dibata ma ibana laho mangalap sada buru-buru. Ima sada buru-buru na digwari sa tabi. Buru-buru si babi calang. Namar guar si Gomer. Lapatan na perempuan yang bersundal. Lapatan na ulon na naruah menjual tubuh. Ima rupani. Jala taida do ima di bagasan tupukon disuruh debata ibana mangalap si Gomer nagabi asa par di hutana. Ima boruni si diblaim. Sada nataida di bagasan terputong dioloi ibana do persuruni tuhatai. Dioloi si Hosea do nang pemaralo turuh do tu pikiran. Alai dung songoni dioloi dung marrumah tangga na sida. Tubuh ma tolu danak. Imana kaningani da naparjulu si Jisril da napaduahon na isuhinasian napatuluhon ima silu amin. Alai idoranang berengota sian pangalahon ni natulu nakangani ima bahwa natadok nakaningani sian tulu anak nai tongdo manggobarhon
kobaran ni ima persundalan namar lapatan dang do tu bisya bonana namar tudu dui ima molo didok Jisril didok disi lapatanna otik nai nama marlulu aku di akka utang mudar ni Jisril aku mapasiap pon harajaun ni pinopar ni Israel. Allah akan menaburkan ima lapatan merlulu ma jala didok nakaingan itu boruna napadua huni na sohinasian nas jut tabige ima lo ruhama tiada belas kasihan namar lapatan dang adong be asini roha edang merpengulahi be rohani di bata tu pinopar ni Israel jala na patuluhon naking didok ma ima lo ami dang bangsok kubihamu lapatan na bukan lagi umatku ninna rupani alay tung ima na taida namasa tu si Hoseon tumpai dunian par si taonone do na rupanne terlumo bima songon na poso ni di bata ibana alay takas do di patuduhon si Hosea markite pangolon na nang pepait alay geoloido di bata nang pekon hatchit alay lausido dituhu ibana tarida dwi si nataida di pabahenan ni si Hosea memenangkan akka persoalan terlumobima na majagahon asa buwi manada bangsoi taringo tudusa ng pangalapo ni nasida. Alani dia makadong sa porsyaon takas do didok parang Hosea dison ima di jamita honiba do taringo tu uhum ni dibata di pabuaru akka uhum ni dibata namarisihon dia may ikon uhumon na alay merpangulahi do dibata nangpe digware na sida songon sa tabi si babi jalang lapatan na merpangulahi do rohani dibata ala di perhatudus do na sida songon buru-buru na sohasiyay jala totong do marhite asini rohan debata nagabi makahulongi songon si Hosea na makahulongi parni jabunay ima si Gomer lapatan na dia kembali memulihkan hubungan memulihkan asa unang be di bagasa dusay alay dipulihkan ma ima marhite hauduhon marhite na olon si Hosea berkorban laho memulihkan status ni si Gomer lapatan na nang naparjulen lohon ditrupu kosong nido nakita hidup benedok Tuhan Yesus nang diupama di Lukas 15 ayat 10 sayur 124 taringo tu anak namagui lapatan na taringo tu anak namagui sui nama las ni rohani amanai ala mulak anak na nang magui songoni manang bangsui songoni do si Gomer bahwa Gomer yang sudah dicap gabi songo parupuan buru-buru setabi si babi calang alay gabi dipaulak gabi kembali ima nakaingan tu haulion manang natadok nakaingan ni mula take tusokirna nunga dipulihkan lapatan na di si ima gabi asam memiliki status nadinggan status gabi anak status gabi boro nadinggan anggo statusna sian nang diperbudak ni dosa diperbudak nyaka hagiut-tagiut ni dagingna alay marhite si Hosea dipaulak mai ima kembali dipulihkan marhite holong ni roha
Alani naing dohonot tado na parjulu sahari set turpukon asa mangulu mahita ima nakaningani di bagasan holong doho di bagasan harosuon dohot debata. Ido na parjulu. Di takasmanya taida hubungat tadoh debata. Takasmanya tatada ima parsaurat tadoh debata. Ala diboto debata do ngulutai. Diboto do pikirata, diboto do nadirohata, diboto do saluhut nasa na taula do nasa na mangbumi di bagasan itu. Dangadong na hulip. Kala ni sutung tahilalaro pani ala hulum ala dangadong marnida, tetapi Tuhan Maha Tahu. Idu asai ku jamot jaga honot ta marhaba diau tu dibata asa dibata na marnida nama mereng sudi nguluta ikut jamot jaga honot ta. Jadi sutung tahilalaro pani ala hulip ala dangadong nama mereng, tapi kirdang di ida dibata di asa ikon na perjulu tajagahon hamana totta dohot harosota do debata songon yana konna hita naung tinobus na sian gabolisop ni dosai. Na paduahon naing aja kun ni turpukodo tu hita ima marhauduhon tu debata. Halak na uduk tu debata ima ikut manotong do ibana di bagasan kesetiaan. Lapatan na di bagasan kesetiaan na marlapata doi asadang adong gabe merdua roha. Molo merdua roha nang di tonga-tonga ni keluarga pe manikai hubungan manang manikai parsaurat tadi manegai keluarga di molo merdua roha inatai merdua roha matai manegai hubungan ni keluarga idui nang tu di bata alani naing ma songon nadok ni si Paulus na tuhuria Kolose tolu ayat 20 ahape na taulahon ahape na tapikiri naing ma sian borhat tita sian holong ni roha na siya debata. Idodok si Paulus, ulah kamu ma taulahom masudi na tapikiri marhite holong ni roha, marhite panadot tatu debata. Tong ido nanaing di iglesia kita hauduhot tak mangoloi debata. Hauduhot taido mangoloi parsurona, hauduhot taido mangoloi baga-bagana asa totok kita ima setia manotong mangoloi ibana. Na parpurima di paingo di bagasa turpo tahun ima asa mulak kita tudalan ni debata pertobatan perubahan molo didok nakangani sian goar Jisril lo ruhama lo amin lapatanna danggabi bangsokku behamu daku haholongi behamu debata ima nakangani na supelon alai ala nunga mulak nasida bertobat di pau barohana berupa di songon hatani di bata nama dog tu hita songon nani calon ni si Hesekiel dang halo mohon hama mate ni parjahati ale mulak mania parjahati tu mereka dana asa mangulu ibana langsung ni do nasa tu hita mulak mania kita siana kaca totai unang becai di manggopak kita di haja atau di dosa teh alai ta tinggal humai Tuhan debata marulupuluk doto di purbadia Tuhan ta Yesus Kristus marulupuluk majalau hita molo olo hita paubah roha bertobatlah kembalilah ke jalan Tuhan. Ada orang so terlabak dope, ada orang so ditutup dope, naik kita marbisuk, naik kita paubah roha mubah mahita tajalo ma imanak kaningani dia me debata nasatia di bagasak polongna manotong do holong ni debata dak marsangga-sangga dang marsa satokin tetapi kasih Tuhan tetap kasih Tuhan manotong do maka holongi hita alani mulak mahita tu holong ni debata tatinggal koma akadusa tatinggal maka orang atai alai naing mahita kembali tu hasatiaon kembali tu holong ni debata na miyam mahita di bagasan ibana asa totok kita menjaga habadiaon
Amin martang yang mahidang. Mauliate mariho ale Tuhan debata marhite holongmi. Ala di palaso kami tutong di bagasan hasad yammi. Amin.